Bueno, seguimos con el Peugeot. Tenemos aquí las bobinas, que son las principales sospechosas en este tipo de fallas. Y vemos que este es un sistema DIS, utiliza 4 bobinas integradas, un paquete de bobinas, mejor dicho. Pero son bobinas puras, son bobinas que estamos integradas, pero son bobinas puras sin transistor o sin módulo integrado, mejor dicho. Aquí estamos chequeando, tenemos aquí la entrada de señal para la primera, para el cilindro 1342, 3 o 2 y 3, perdón, y este es para el cilindro 1 y 4. Aquí tenemos los 12 voltios y este punto, tengo una duda aquí no tengo lectura, pero esta es una señal de referencia para la computadora, supongo. Voy a comprobarlo. Seguimos batallando hasta las 12:30 del día, vamos a ver.